Wow! Si Primpokik man oh. Bodyguard naman. Iba talaga pag mayaman ah. Abis Primpokik. Ah, lingkod. Yung gisabot-sabutan da pre. Sabot lagi mi pre kay na namin pili nga among ibuto karong eleksyon pagka mayor. Unsa kinsa man yung mayor? Bunghanoy gyud pre. Taas tao, Wow! wapong tao, matso, gamay lang kinatao. Ito pre, dito na pre. Tunoy. Bati ang mga nag-Yuli! Yuli! Kadagan pa yung kwarta ko sa padyan mo jumba! Ta kami pre. Bunghanoy gyud mi. Kay among sakyan man yung dagat. Bunghanoy. Manakot, sakyanan. Bunghanoy. Hanay mamatay, sakyanan. Bunghanoy. Basta bunghanoy, ano tuy? Paano masabi? Di ta maghuman na ni pre. Tanang bodyguard, mangulin na ta.